okei, okay, ma ei tea, kas te teate, mis asi see on. aga see on üks mäng, mida tegelikult isegi poest ei saa osta. Aga seda saab Kickstarteri kaudu osta. Ja ma ostsin selle kuskil mingi Inglismaalt. Ja sisuliselt mäng ise on nagu lause siin peab juba ütleb sisuliselt a party game for horrible people. Ei siis selline suht rassistlik ja pool rõve mäng selline. Aga okei, okay, minu kõrval on minu õde. Tere! Kes tõlkis selle mängu eesti keelde. Ja ühesõnaga, ta tõi isegi karbi selle jaoks. Ja instruktsioonid, mis on küll, ma ei tea, inglise keeles, aga noh. Aga kuidas mäng käib? Sisuliselt on kahte sorti kaardid. On mustad, ehk siis küsimused, ja on valged, ehk siis vastused. ja nii lihtne see ongi. Igal mängijal on siis 10 valget kaardi, millega siis musta kaardi tühi osa täita. Me võtame siis 10 kaarti kõigepealt alguseks ja siis mängu jooksul võtame neid kogu aeg juurde, et meil oleks kogu aeg juurde. Okei, ja meie kohtunikuks on siis Taimi, kes küsib küsimuse meie käest ja me peame siis vastama talle. Ja siis tema otsustab, kumb vastus oli parem. Ja kes rohkem punkte saab, see võidab. Ja see, kes kaotab, peab ära sööma ühe valge kaardi. Okei, mängime! Taimi küsib. Vastuajaks loobub maa. Roti burgerist. Jalgrast. Taimi peab nüüd otsustama, kumb vastus parem oli. Rotti. Ehk siis ma võidan punkti praegu. Saad selle küsimuse endale. Klassi ekskursiooni rikkus täiesti ära morsti pidu. Vanaema. Morsti pidu ikka. Mida ma Venemaalt kaasa tõin? Oh god. Okei. Okay. Suu herpes. Ida-Viruma. Okei, okay, kuidas sa Ida-Viruma kaasa tõi? Tõid Eesti ära. Okei, okay, you win. Kuidas saab alati pidu käima tõmmata? Bitches! Mehed. Okei, okay, mehed saavad. Minu salajane võime. Vana inimesele. Kas... what? Okei. Okay. Okei, minu saalajan või on abordikliinikus tüdrukutel antimine. See on. Kuidas ma suudan oma suhteid hoida? Alkoholis. Mart Laar. Kuidas see kaasa aitab? Ta aitab kaasa. Come on, see on kõige suurem võimme üldse. Vanaema arvates on X. Häiriv, kuid samas kummaliselt lummav. Vana ema arvates on poolpaljane ülemiste parklas ärkamine häiriv, kuid samas väga lummav. Vana ema arvates on ülekaalulises häiriv, kuid samas kummaliselt lummav. I win! Ma joon, et unustada juute. Keskerakond. Sa joon, et keskerakond. Okei, okay, fine. Need on ilmselt tulevad kui juudiga. X, võt nii tahan ma surra. Kutsikad, võt nii ma tahan surra. Killuke hobun. No siin on lihtsalt mingi kumb arvab või põhimõtteliselt. Kusile, või kõpud. Fine. Okei. Okay. Kirjelda vana inimese lõhna. Honet. Anna-Maria Kalojan. Come on, Anna-Maria Kalojan kiireldab vana inimese lõhna. Mitte, et see loogiline oleks. Söe asemel toob jõuluvana tänapäeval pahadele lastele. Aitsi! Rasva püru. Oi! Oi, nice! Lõikab päris hea. Okei, okay, oleneb kui rasva on tõen. Asemel. Jaa, tilgub rahvast. Miks lõppes mu viimane suhe? Tati kollid. Michael Jackson. Lõpetas su viimase suhe? Jah.
Okei, okay, ideaallaste jaoks muutus elu igaveseks, kui valge mees tutvustas neile tublid tööd tegevad poolakad. Mr. Proper puhastab kiirelt korra maja saab. Oh what, see on mingi jokker. Kui ma saan peaministriks looma X-ministeeriumi. Laua viina ministeerium. Kui ma saan peaministriks looma valgete ministeeriumi. Kuna Egle kaotas, siis ta peab nüüd ühe valge kaardi ära sööma. Ma võin juba kõik skripida süüa. No, sa võid jubi jooma ka süüa, kui sa tahad aga. Läheme restrivaadimaks. What? Kõik! Igatahes, kui te tahate seda mängu ise ka teha kodus, siis saate, ma panen linki video alla, saate välja printida ja siis ka ise mängida, kui te tahate. See oli kaardid humaansuse vastu ja järgmiseni. Suusabaasis on tantsupidu, see toimub siin igal.